Ttawin-tt fell-aɣ, ur ẓriɣ ayɣer ttwaɣurreɣ. Lebɣi n wul mi nwiɣ wwḍeɣ, lemmer meqqar ttuhennaɣ. D rrbiḥa ur rbiḥeɣ, isem kan zgiɣ ɛelqeɣ. Ggriɣ-d gar iberdan ɛewqeɣ, ur ẓriɣ anwa ara ḍefreɣ. 18 deg-i ad lesnin, temẓi-w la yettɛeddin. Ayen ara megreɣ tismin, nekk yesɛan ul ḥnin. Nwiɣ lebɣa-wen xedmeɣ, akken meqqar lehna tafeɣ. Tablaḍt ɣef wul-iw serseɣ, imi akka zzher ur t-mlaleɣ. Nwiɣ lebɣa-wen xedmeɣ, akken meqqar lehna tafeɣ. Tablaḍt ɣef wul-iw serseɣ, imi akka zzher ur t-mlaleɣ. D rrbiḥa ad ken-srebḥeɣ, d ayen tebɣam ay qebleɣ. Ay Illu deg-k ay ṭṭfeɣ, si yir targit ad ndekwaleɣ. Ziɣ ad tcudd fell-i ṛṛuḥ n tama, iɣurr-iyi win akken umneɣ. Taggara-yiw tura ttṭifeɣ, a Ṛebbi ma k-ɣiḍeɣ. Azul. Axir. Acuɣer ɛni tugiḍ ad tṣubbeḍ deg ukessar? Ula d yemma kem-tettraǧu. Maɛlic, ṣubb kemmi. Ala, ṣubbeɣ yid-k. Ur bɣiɣ ara ad ččeɣ. Ruḥ kemmi, maɛlic. Ah, kan, ah. Leɛnaya-m. Ur ẓriɣ acu yuɣen ussan-agi. Aha, aha. Ayen aql-in. Aywa. Wayi, ayi. Anɛam a mmi, aql-i dagi. Saɛid-nni ixdem l'accident s tkeṛṛust leɛca. A nnger-iw! Af-iyi-t a gma Yasin. Af-iyi-t a gma Yasin. Ṛebbi jber-it. Ay aḥnin jber-it. Af-iyi-t a gma Yasin. Acu yeḍran? Acu yellan ay? Saɛid-nni ixdem l'accident s tkeṛṛust leɛca. Atan deg sbiṭar, yemmut. Yemmut? Ih. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Ncallah d lekdeb. Ncallah d lekdeb. Ini-yi, anwa i k-d-yennan? Ur ẓriɣ ara. Tura temmektiḍ. Taddart kul thedder akkenni. Anwa deg taddart? Sûr, sûr. Amek ihi? Faẓeɣ tidet. Ccmata-nni iḥewṣ-iyi. Yella kra i k-yexdem? Ad k-qqareɣ iḥewṣ-iyi, iceggeɛ-d aqjan-nni yesɛeddan deg lbaṭel qrib i yi-yenɣi. D ṣṣeḥ? Amek ma d ṣṣeḥ? Nekk selbeɣ nekkini neɣ amek? Neɣ iceggeɛ-d aqjan-nni ḥewṣen qrib i yi-yenɣi. Qrib i yi-yenɣi a Meẓyan. Ad ak-iniɣ a Ǧaɛfer, madam akka teṭṭabaɛeḍ taqcict-nni, akka i qqimen zdeffir-k. Wellah ar ma xedmen-ak lḥaǧa. Ata henniɣ-k. Amek? Acu bɣiḍ ad d-tiniḍ dagi? Ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ, atan teẓriḍ. Ḥella Rebbi ur ttaǧǧaɣ ara. Ad xedmeɣ kullec fell-as. Jamais ad tt-ǧǧeɣ. A Ǧaɛfer, nekk ur k-d-nniɣ ara eǧǧ-itt. Nniɣ-ak lḥu ciṭṭaḥ s leɛqel-ik. Ur ttabaɛ ara kan ul-ik. Lɛibad-agi ur tesɛiḍ acu i xesren di ddunit-nsen. Déjà i baba-s, amek ara s-txedmeḍ? Baba-s? Ih, baba-s. Acu ara txedmeḍ i baba-s? Ha? Teẓriḍ belli netta d amerkanti. Yelli-s yebɣa ad tt-yefk i umerkanti daɣen. Ha? I wagi mačči d aproblème daɣen? Ḥala qbel ara yeqbel. Ur ttɣimiɣ ara akkagi. Ilaq ad xedmeɣ lḥaǧa. Ncallah ad yeqbel, d acu akkin. Meɛna Ǧaɛfer, ttḥadar iman-ik. Teẓriḍ belli wigad-nni mačči d lɛib. Lmacakil kan, ḥaca-agi d ad tḥewwis. Keččini aql-ik mmi-s n tfamilt, tetturebbaḍ. Ruḥ kan s leɛqel, nniɣ-ak ur sseḥsab ara i wul-ik. Sexdem leɛqel-ik. Tfehmeḍ? Ruḥ kan s ttawil. Ncallah ad tt-iferreǧ Rebbi. Nnan di lmexwa ad xedmeɣ. Wellah ma qqimeɣ s akkagi. Rien. Ruḥ kan s leɛqel mliḥ. Ttaɣ-iyi awal. Ttaɣ-iyi awal, ur ttimi akken hedṛeɣ. Ma yella tleḥḥuḍ akka, teṭṭabaɛeḍ ul-ik, wellah ad tt-id-tawiḍ deg uqerruy-ik. Atan acu ad ak-iniɣ. Ttxemmim mliḥ. Aha, xali. Akkagi yelha. Ṣaḥit a Nna Faḍma. Tanemmirt-im. Ad kent-iɛin Rebbi. Ɛacur. Ɛacur. Acu txedmeḍ dagi? Ṣbaḥ lxir a baba. Ṣbaḥ lxir. Xaṭi, aql-in xeddmeɣ kan. Anaɣ d lɛali win ixeddmen. Amek tettɛawaneḍ iman-is? Lmelyun u nneṣ i wen-d-ttakkeɣ kul aggur, ur ken-id-yekfi ara? Xaṭi a baba, mačči d annect-agi. Xeddmeɣ i wakken ad refdeɣ cwiya iman-iw. Anaɣ d lɛali win irefden iman-is. Xdem ad iɛin Rebbi a Ɛacur a mmi. D lɛali win yettselliken iman-is. Ajmaɛin a Dda Remḍan, aɛṭik ṣṣaḥa. Iyya a nruḥ ad nsew lqahwa, a Mulud, iyya, iyya. Salam ɛlikum. Salama. Lḥaṣul ad d-ifk Rebbi ṣṣber i weltma-s. Ma yella kra i teḥwaǧ, aql-aɣ da. Ad yili Rebbi yid-s. Ma d nekkni, am akka d-nniɣ, aql-aɣ nezga-d i lmendad. Wellah, yeǧǧa Si Saɛid. Eh oui, d tagi i d ddunit. Kul wa d ass n nnuba-s. Yewweḍ-as lmijal, Rebbi yefka-d ssebba. D acu kan, cnu tureqt-ik ay amdan, ulac tarewla zdat Rebbi. Subḥanu. Lmut d yiwet am akken m-d-nniɣ. Ssebbat kan i yettemxallafen. Kul wamek ara tawi. Ar din akk ad teddu. Deg Rebbi ṣṣber a weltma. Saɛid yewweḍ amkan-is. Yeqqim-d kan ad s-nessaweḍ ṛṛaḥa d ṛṛeḥma. Ncallah. Ilha ṣṣber, ilha weltma ṣṣber. Iḥ. A tura mačči am zik. Nniɣ-ak baba-nni yuɣal ur d-yesteqsay ara akk. Ur yeẓri ara même pas ma wwiɣ-d lbak neɣ ala. Akka i d ddunit a gma. Ur ttɛemmir ara aqerru-k s tigi. Ah, atan yekkumaṣi-d waḍu. Ilaq ad ruḥeɣ ad jemɛeɣ lqecc-nni berra, neɣ muc ad ten-yawi. Ruḥ. Ḥamid? Ɛeslama. Ɛeslama-k a mmi. I Ǧaɛfer d Meẓyan? Ulac-iten. Ǧaɛfer iruḥ, ma d Meẓyan ihlek. I tḥanut-ik? 10 yyam-agi deg tt-ɣelqeɣ. Amek tenwiḍ ad tḥebseḍ? Ala. D les travaux kan i sɛiɣ. Ṣaḥit. Slama. 66 000. Allez. Ṣaḥit, ṣaḥit. Ḥuriya. Tt-yuɣ wara. Ɛacur. Ten-yuɣ wara. Ma ixuṣ-iken kra, tilifun. Tilifun-id. Akka. Ḥader f gma-k a mmi, ḥader. Ḥamid. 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 Semḥeɣ-ak a baba. Acki-tt ajeǧǧig. Lameɛna sbedd iman-im, ur seknu ara lqedd-im. Akkenni. Akka. Iman icba-d Rebbi meqqer ugerḍis neɣ ala? Semɣremt-id cwiṭ syagi. Ah, tuqem, ifassen-is diɣ lhan, meqqar ma tɛelqeḍ lfeṭṭa d-binen. Iwra-yi Rebbi ɣas neɛḍef i ubruɛ-is azal n sin iḍudan. Ala, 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 ur ssenqas ara, telha kan akka. Bac ma rseɣ les talons ur d-tettban ara. Kemm i yeẓran. Ay, ma neɛreḍ txedmem i nekkenti akka ginikat i umyuqen-agi. Ha tura ad xiḍeɣ i teslatin-agi, imir ad ceɣleɣ yid-kent. Iḥracemt kan ur d kunemti ḥlimt-d akka abɛaḍ lɛali. D acu tennam tukan ad txedmemt deux robes kabyles, style moderne, sfif lgergari. Col bateau. Acu-t ya col bateau-yagi? Ad tesɛugreḍ sya, ama da. Kunemti i yessnen. Lɛar kkreɣ ad ṭṭseɣ. Yehwa-yi kan qqimeɣ gar-akent. Ruḥeɣ ad kkreɣ. Ay. Xedmemt akken i kent-yehwa tura. Ẓrant akk t-id-iniɣ. Ad am-nɛawed beddlen akk medden. Ḥala yemma ur yettbeddilen ara. Ɛlami d ass-agi teẓriḍ aya? Awagi ẓriɣ-t acḥal ayagi. Ẓriɣ-t. Tura kunemti di snat yid-kent, ḥercemt, ḥellimt-d argaz argaz. Akken i tḥellimt akken i kemm akkit d Zina. Yaxi kunemti, ar tewwurt i kent-iwwi lmektub-nkent. Neɣ ala? Neɣ tɣilemt ɛni yeshel? Ruḥ kan. Ki wehmeɣ amek i yettwaxdem wigi, rju kan. Anwa? Ṭebqeɣ-itt-id. Ih, rju sneqɛet. Samira, kemm tesɛiḍ leɛqel, ur tkunsuntriḍ ur txemmeḍ. Mes seules ressources pendant ces 6 mois de stage. Ad tafeḍ lqahwa? Ḥqa, Meẓyan ikcem-d neɣ mazal? Werɛad i d-ikcim. Attan tewwurt. Netta i d-iruḥen. Mselxir fell-awen. Ɛeslama yelli-k. Amek i tettilim? La, labas, lḥemdullah. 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 Acu akka txedmeḍ d imensi? Ah, mačči d nekk i yessewwen ass-agi, ass-agi d jida-k ay di tkuzint. Ass-agi txedem-aneɣ cwiṭ tberkukect, Allah, Allah, s leɛdes. Ayɣer? Ur tḥemmleḍ ara taberkukect daɣenni? Mačči ur tt-ḥemmleɣ ara a yemma, taberkukect telha, meɛna nekkini ur tt-tetteɣ ara dagi. Tḥemmleḍ les frites? Atan tura i tfaqeḍ acu ḥemmleɣ nekkini. Ihi dɣa seg wass i d les frites, ma ur isett ara taberkukect. Twalaḍ a baba, ḥaca keččini d ay ifehmen. Sya akka i d-nɛedda. Ihi ad kkreɣ, ruḥ ad wen-d-xedmeɣ. Ihi dɣa. Ihi a baba, amek? Ini-yi-d, lxedma tetteddu cwiya? Wellah ar ça va, ad tleḥḥu, lḥemdullah. Lḥemdullah. Ad tleḥḥu, llan ciṭṭaḥ ikelyan, les jours-agi, ad tleḥḥu ciṭṭaḥ. Axir a jid. Msa lxir. Ass-agi mi ḥliɣ kecmeɣ ɣer tkuzint, xedmeɣ taberkukect s leɛdes, d ayen izaden, tawiḍ ad teččeḍ ya, akka a mmi. Ah, qqim a jid. Acuɣer a mmi, acuɣer? Mačči, teẓriḍ belli lmakla am kemmini, surtout si teftusin-im-agi ḥemmleɣ, toujours d taẓidant. Ala taberkukect kan a jida, ur tt-ḥemmleɣ ara ciṭṭaḥ. Ciṭṭaḥ kan, mačči aṭas. Ihi ečč les frites. Nniɣ-awen, lweqt-agi nwen, acu ara wen-d-iniɣ? Akka i iɛedda baba-k zik-nni, acu ara wen-d-iniɣ? Akka i d-nɛedda. Imecṭaḥen-agi akked les frites i ḥemmlen. Ack-itt jida-agi, wellah ar ack-itt. Saḥel ẓab. Ncallah. Iwa, i keččini a baba, amek? Wellah ar labas. Ça va? Megara. Lḥemdullah. Acu akka tettnezziheḍ akka? Ad ttnezziheɣ lfilm-agi. Ah, nwali. Acu tenniḍ a mmi di Rẓiqa, yelli-s n Zhuq? Rẓiqa? Iwacu ay? Akka ma teɛǧeb-ak, ad k-tt-id-nexḍeb. Tesɛa 23 iseggasen kan di leɛmer-is, yerna d taqcict d wawal. Lukan i teɛǧeb Rẓiqa-ayi, ur yi-teɛriq ara. Ala Feṭṭum i d-yesɛan taqcict ifazen, tiyaḍ akk tettwaliḍ txuṣṣ-itt. Ala rrbiḥ i yewwḍen igenni. Rrbiḥ ur telli di turṭaf igenni-ayi. D taqcict am nettat am tiyaḍ-nni, dayen tura. Acu umi teẓriḍ ihi, ma Rẓiqa? Ay, acu d-yewwin tagi ɣur-i nekkini? Tebɣa ad tt-tesqed bessif neɣ amek? Ur tebɣi ad tezweǧ, ad s-d-yawi Rebbi lmektub-is, tixer tanawawel. Ay ahdum i k-yewwin. Mazal tekkateḍ abunyaw f yelli-s Urezqi, tɣileḍ ad k-id-ṣaḥ. Ad wteɣ fell-as abunyaw ass-a d uzekka. Ḥala rrbeḥ ur ttaǧǧaɣ ara. A tamɣart, a tamɣart. Ma yella yebɣa rrbiḥ yelli-s Urezqi, ad s-nekkes. Neɣ ar ɣur-m kemmini, ruḥ kan ad txeḍbeḍ, ima ad d-taweḍ tmeṭṭut s axxam. Amek? A nekk ɣileɣ d kečč a s-yinin kker a mma ad tzewǧeḍ. Yeɛǧeb-ak lḥal mi tettwaliḍ akka, yak? Yeɛǧeb-iyi, ya. Atan meqqer, Allah ibarek d argaz. Ay s-nniɣ ṣṣraḥ-is. A zzher-iw, lbext-iw yennumen tiwiɣa. D acu ara m-d-iniɣ a tamɣart? Ad d-ihdu Rebbi lxelq-is. Ad kem-id-ihdu kemmini, tamezwarut. Ad ɣ-d-ihdu akk, ncallah. Wa Rezqi. Wa Rezqi. Anɛam, a Si Kamal, anɛam. Anda akka iruḥ leɛqel-ik ɛni? Ulac, acemma, acemma. Lḥaṣul, ur ttqelliq ara ɣef umkan-ik, aql-ak yid-neɣ. Ad k-iɛuzz Rebbi s lḥerma d tudert, a Si Kamal. Ulac uɣilif. Ul-nneɣ yeččur d lḥerma. Ketter xir-k a Si Kamal, ketter xir-k. Ma d tura semmeḥ-iyi, ad aliɣ ad d-waliɣ Feṭṭa. Yerra iman-is d lmumen. Muqel-it kan, muqel-it. Ur yeɣliḍ ara di Si Saɛid. D acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Uccen ɣer gma-s. Wa yettanda yettiwa. Ibedd-itt teṭṭef. Ariḍ ur fhimeɣ ara acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Ur fehmeɣ ara xir-ak. Ur ak-d-sfehmeɣ. Qerriḥet tiyita ay Arezqi. Iɣaḍen-tt tameɣbunt-agi meskint. Acu ara txedmeḍ? Mreḥba s tukci-s. Ṣṣber a weltma ɛzizen, ṭṭaɛ Rebbi. Ṣaḥit. Txliq ara. Smeḥt-iyi. Zid taslim azal. Smeḥ a weltma, ulac n weɣbel. Ulac aɣilif. Deg d-hḍeṛ ɣef Rabiḥa. Anɛam. Ddunit ar zdat i tetteddu. Nettat mazal-itt meẓẓiyet. Tṛuḥ ad texdem ddunit-is. Ana tettwaliḍ. Ass-a nella, azekka wissen. Ad irḥem Rebbi taɛebbuḍt i kem-id-iǧǧan. Si Saɛid ulac am netta. D argaz lɛali, d bab n lxir. Iǧǧa-d amkan-is d ilem. Ad k-ig Rebbi di ṛṛeḥma a Si Saɛid. Akka i d ddunit. Lmut d abrid n leɛmer nexli. Ṣṣber. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Leḥbab iḍelli d leḥbab ass-a. Ad ɣ-yesdum Rebbi d leḥbab. Aql-aɣ d tawacult ur ttagad. Imi wen-ihwa-s-d. Axxam d axxam-nwen. Ihi akka. Ṣṣber d aḥbib n Rebbi. Allô ? Ça va. Ah, c'est réglé, lekwaɣeḍ-nni irkelli, ça va. Et l'acte, yelha. Lwerrat, c'est bon, tout est réglé. Yerbeḥ. Ihi azekka timlilit à notaire ṣṣbeḥ, ncallah. Akka, bqa ɛla xir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ah, wlidi. Da Ferḥat. Ɛeslama-inek, amek telliḍ? Ɛeslama-nwen. Labas? Ɛeslama-nwen. Ɛeslama-nwen. Ayyaw, ayyaw. Ayyaw, ayyaw, ayyaw. Ayya a ccix, ayya a ccix. Ayya. Kulci mebruk. السلام عليكم، خرجت في الأول. Ayya a ccix. Ayya a ccix, ayya. Kulci mebruk. Fell-awen. Kulci mebruk. إن شاء الله. الله يسلمك. إن شاء الله. لاباس. الحمد لله. Ayya a ccix, ar da, ayya. Ayya, ayya, aẓ. Kan da, ad teqqimeḍ. Aẓ akin, ruḥ. Akin. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد. تنكح المرأة لأربع: لدينها، لنسبها، لجمالها، ولمالها. Ay atmaten, nekkni nettextir ddin. Win yebɣan ddin, kullec atan din. Am akken i d-yenna ucbiḥ n Ṛṛasul deg wawal-is: أنتم لباس لهن وهن لباس لكم. Di ddin-nneɣ llan ṛebɛa ccuruṭ. Ccerṭ amezwaru, رضا الوالدين. Ilaq imawlan ad ilin bɣan zzwaǧ-agi-nwen. Ilaq ad ilin ḥṣan. Taqcict ad tt-yefk baba-s, neɣ dadda-s, neɣ ɛemmi-s, neɣ xali-s. Lmuhim, win i d-twekked twacult. Ccerṭ wis sin, d ccuhud. Ay atmaten, di zzwaǧ ilaq ad ilin ccuhud. Am akka ttwaliɣ, dagi Allah ibarek aql-aɣ neqwa, aql-aɣ akk d imchuda. Ccerṭ wis tlata, d lmehr. Lmehr ay atmaten, neɣ ayen umi neqqar s teqbaylit, taɛmamt. Tagi d lwajeb ad tili. Taɛmamt-agi ad truḥ ar ufus n teslit, d lwajeb fell-as. Ccerṭ wis ṛebɛa d ddin. Ilaq aqcic ad yili d ineslem, taqcict ad tili d tineslemt. Ur ttkettireɣ ara fell-awen, tura ad ɛeddiɣ ar baba-s n yesli, ad d-iṣelli tlata iberdan. اللهم صل على رسول الله. Usiɣ-d ar lmunasaba n Ṛebbi, Ad tefkeḍ yessi-s n gma-k i warraw-iw, Naǧib akked Muḥend. Akked Muḥend. Awal atan ar ɣur-k a Dda Lewnis. Ṣellu ɣef nnbi a tajmaɛt lxir. Ṣellu ɣef nnbi a tajmaɛt lxir. Ṣellu ɣef nnbi a tajmaɛt lxir. Awi-d am tt-in-awiɣ, awi-d, ali. Ṣaḥit. Yesselmek. Ayyan. Ttagad, ur ttagad. S leɛqel-im. Aql-aneɣ nekfa. Qeɛdemt iman-nkent, tusa-d temɣart-nkent. Ɛeslama-inem. Azul. Xemmus fell-akent. Allah ibarek. Anta teslatin-im? Fell-akent. Allah ibarek. Ha-tt-an teslit nniḍen. Yesselmek. Allah ibarek, Allah ibarek. Acu txeddmemt i ṣṣbeḥ a Rebbi? I lɣaci aṣalun yeččur ar da. I leɛmer akk kent-afeɣ ma kent-ḥwiǧeɣ. Yesselmek s teɣzi leɛmer-im. Ad nruḥ ihi ad nṣubb, nutenti ad kemmlent. Ur ttɛeṭṭilemt ara, yak? Dqiqa, ur ttɛeṭṭilemt ara kunemti. Tiyani ihi ad nṣubb akessar. Am akken i d-yenna ucbiḥ n Ṛṛasul deg wawal-is: "ولو خاتم من حديد". Kečč a Dda Lewnis, ad tserseḍ idrimen dagi, ad yerfed ammas-n teḥdayin-agi. Bismillah, ha-ten-a. Rfed ayen i k-ilaqen. نادي الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربي رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. آمين، والحمد لله رب العالمين. Ad ig Rebbi zzwaǧ i f ara trebḥem. Ad ig Rebbi zzwaǧ i iruḍa Rebbi d nnbi fell-as. Ad ig Rebbi, ncallah, zzwaǧ ad d-yawin lmal u dderya, ara d-yawin ayen ur nettfata. Ad ig Rebbi mkul xedma s lḥasana, mkul ḥasana s ddaraǧa, mkul ddaraǧa ɣer lǧenna. الصلاة والسلام على رسول الله، الصلاة والسلام على حبيب الله، الصلاة والسلام على خير من خلق الله. اللهم توفنا مسلمين، لا فاتنين ولا مفتونين، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. آمين، والحمد لله رب العالمين. الخاتمة يربح. اللهم آمين. زواج مربوح. مبروك يا وليدي.